Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík Septembor 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé fañssán sówan farar mazé Moge edde Bormaye zaladde yíanor uore kissú maincé oñl tuli aiyédde hoóde, Rohingya ókkole tuwai feçaiyóre thiañ ókkol tuli tali, Rohingya ókkole ham tam gorí, mehénnot gorí, zedún gorí, onoráre etodin mula rizik ókkol di feçaiyé. Tuáñra de hínor bodola no zugor en hoódde. Kissú manúic, zin manúicor honó hakikot nái. Tóile zaga ziyánor mazé aziya beci maramari, Rohingya ókkolore marer zaga híyanor mazé Rohingyar beci fuain ókkol murar mazé ikká tikká bout zaga ba zagar mazé accíl de asé. Rohingyar fuaindor, koumor fuaindor murar mazé táite, táite, táite théng ókkol fuli fuliyóre hodda hodda ói gil goi de. Ónora e sular mazé hín kiyal no goró. E sulat hín kiyal no goró. Mane, ónora zettór mazé hín kiyal no goró, tóile fuain kissú mori furi, kissú furi giyói, kissú mori giyói, ziyán óiye eri, thaim te furai giyói. Aijja hítarare sóoilta, tará ónorare sóoilto. Taráre no sóolo, taráre uggúa paracetamol no do, taráre saá sita no goró, taráre dekíle cóor foijjó fán goríyore hom boitta lagai dibar kucíc goijjó. Aziya tuáñra musibotor mazé taráre loon no for. Tuáñralla fenno furodde hén no. Gudam fara, Gudam farar fugottí ki nam hoór, Mura fara, wagaira wagaira, zin fara ókkol, Sebedong hoódde, Harangkali, Marangkali hoódde, iín eriya, zinor mazé manúic ókkol beci duk for. Iín dhor lagedde ondilla wa. Tulatulir mosala banaibó ni, yíanore bafiddi. Allah no gorók, kiyólla tulatulir mosala banaibó né. Rohingya kissú óiye de tulatulir mosala, aró héndilla dase bout zaga bout zaga beci musolman ókkolore mari huriyóre Borma hókumote gari felaiyé de iín Rohingya ókkole tará nizor fiçe uore loiyé. Keén hoódde iín Rohingya théng uçáiye mariyóre golai diyé de en hoór. Mane tará nizor fiçe uore loiyé, tará maron mane uitará maron eri. Yáde hé Rohingyar honó théng uçáiyo nái. Ónorare honó tulatulir mosala. Ar dase héndilla zaga ba zagar mazé manúic ókkol mari mari garai garai felaiyé de mosala hín ódde óile héndilla óibo falla. Ónora basi faille gom óibo. Dure dare dui sair gór, dui sair gór ziín dure dare asó, iín ódde táizo goi. Bec bec dola óiyore zodi táile kissú basit faro, yián faida óibo de. Bal, ónorare eçe basaito zaibolla manúic nái. Ónora nizor gín nize basile endilla surot hal óibo de. Zer fuain de hámaka Moge loi zaiboi, zer fuainire zer fuar maa udda loi zaiboi. Sóol oinnare no do de tolla, yián ónorar uore khof fara. Baki raha, ónoralla fet no furedde, endilla no táijjo, beci fet fure. Te ehón basaibo kengori, fet furibolla basaiba kengori? Sombotti tákite sombottir kimot no lage góror mazé. Zobin 10 kani, fañs kani, ek dun, dui dun táile. Zettót no táke, hé sular mazé ailor kimot udda beci ói zagói. Ailor kimot, hanir kimot udda loi zagói. Foriyal ail bái aitto udda no dibo de. Yá zettór mazé zette Rohingyar fuain ókkole héçe onora rate hañsé uore nise accíl de gujjil. Luwai luwai táa foijje. Rohingyar farat ken Rohingyar thaim ókkol luwai luwai táibo, luwai luwai táa fore. Táa foijje. Kiyólla Onorár dhore honó dhamice, beci issate dhamic, beci issate dhamic zaiyóre sorkaroré lagai dibo gúne, tóile tarálla musibot en hoi luwai luwai táa foijjé. Ei fuain de hái no fari, gaa to cúkoi kissú morer, gaa lami kissú morer. Mura bútore théng fuli, át fuli, dabai gorí no fari, fula aiyóre, hoilla fuli kissú morer, goitte goitte fuain. Tuáñrar lagil de, fuain iín tuáñrare basaibar lagil de. Tuáñra e fuaindóre hefazot no goró buliyóre, aijja tuáñrare sólibolla mane tuáñra dhakót dudda no fodde. Añárar ekkána goríyóre añárar halot hóraf. Bekkúne hoór, Haran Halif, Olna Dosna fara ziín ata hañsé suma hattán asé, iínor halot bicí hóraf. Mok ókkol, e bagi ókkol aiyóre fara góillai. Fara góillai, tóile militeri aiyóre fara góillai. Toi kene e bagiye zulum goríyore zargói, kene militeri goli zulum goríyore zargói, tuáñra nizam mai táikko, mar muúntu ziyóre beizzoti gorer, ziyór muúntu mare beizzoti gorer, nizam mai táikko. Rasta nai ar. Kiyólla? Tuáñra hín gorí felaiyó de. Tuáñralla rasta táito. Otodin fan ítara eçe no gole, hotodin fan ata hañsé Rohingya thaimedor fuain héçe accíl de yián hoi fari, ata hañsé no gole. Ehón tará nai de yián hoi fari ere tuáñrare zulum goredde. Yián óilde azab. Nai de yián hoi fari tuáñrare zulum goredde. Kiyá? Tuáñra cisi bare no sólo de. Añára zattí aiyé, añára lana kai appui añára tui ziba uçé, híbare añára no sóli, híbare añára hóraf buli buzí, híbar opposite ot zaiyóre tíai giyói. Eddin duk fa cúru goille, ziyata kesa ha, sabai ha cúru goille, burai fa cúru goille, hono sip owa, nuksan owa cúru goille, ó bazi ókkol añárar baso na. Onoráre zará sáñt dil, ítara bunda bunda social media, Twitter, TikTok, FikTok, wagaira wagaira, WhatsApp furai féler, foto maitte maitte dol óiyore. Tará raite hone Amerikattú, Yuropottú, tuáñrare basaibólla. Taráre aito hoó. Kiyá tuáñra zarár hotá loi solo, tará to aró goribo no basaibólla. Hítara General Assembly r mazé habos tuille. Hítara YC giyan óne ki nam hoó, Amerikar Parliament or mazé habos ekkán diye, Geneva t ekkán diye, State Department ot diyan diye, habos tuáñralla dedde, lekin habos híinottí ain kanun fac ói, nalói aite aite tuáñrar meçi udda no táibo. Moijjó de zaga yíanor meçi udda kuri ore fei diyo Bormaiye de Moge. Hotá buzón né? Kiyá? Íin óilde kanuni. Toi zarár sáñt loiyóre onorá solor, zaráre onorá zaráre sáñt dor, zarár fóti solor, zarár hotábattára loi solor. Toi solor de hítara aiyóre onoráre basaibó. Ítara aiyóre onoráre basaibó. Zaga yían ekkán no, gura decólla buli óre endilla. Zaga yían ekkán no, gura decólla buli. Onorá nizor fuaindóre thaimor mazé powershali gori no bano dóile, mozbut no bano dóile, onorátti sesa in hái za foribo. Mar muúntu ziyór beizzoti, ziyór muúntu mar beizzoti, bafor beizzoti, in hái za foribo. Kiyá? Duniyair mazé moiyumar hono ham nai. Moiyumar ham zaga bor zaga nason. Dekón niya ki soler, ki guzorer? Sule saile uggúa, saile Rubbanor, Rubban filimor actress or duli. Ibe to beça. Ene sule sale ín boni fariba de. Nizor fuain sáindore zetodin mozbut no bano. Hode musibotor mazé hotá ín hoódde niki? Hore sure. Ó, musibotot foijjó de tuáñra. Dahe bazare 10 fara, 20 fara, 50 fara, 100, 200 fara, aró musolman asé de, hítara no fore, sebok híba onorálla buli ore. Onorá ar sebok, uitará hásil gori fare fán, onoráre íba didde. Zará nizor fuain sáindore powershali no banaiba, tóile hítara endilla beijjotit nuksanot foriba. 20-30 bosór, 90 lota dóri 20-30 bosór fán, 10-15 bosór fán gumot. Mane gúmot. Ekku gúmot za mazé 90 lóta, edde asé 2012 fán, 10-20 bosór gúm zat mazé aiyóre 2012 sibi dóijjil. Híyantu añctho 10-12 bosór gúm zat, 6-7 bosór gúm zat mazé ekka ekka setonor gúmor, setonor gúmor goitté goitté 2025 Agost 2017 sibi dóijjil. Yar bad dóijje. Gúm zo doro gorí. Fuain bidec di feçó, fuicá hamo, tottar gór bañdó, tabbe bano, nize bono, gúm zo. Dec zetodin fán tuáñra no lo nizer gín nize. Ói no fare. Loito hoidde tuáñlla, añára de eçe FRC hísabe táki ende. Dec iyanor mazé añára Bormar en hoir. Tuáñra azad goríba. Baáre asé de híine zaiyóre ugáta goittó, attuari mu goittó, tabbe goittó. Tuáñra azad goríba de dec iyan tuáñrar. Añára óiyum de eçe báca. Tuáñra azad goríba de dec iyan óiye de eçe tuáñrar. Añára óiyum de héçe báca. Honnín báca de, pordecóttu ziín zaibou, iín óilde báca. Tuáñra óiba de decóitta, thair onsa óiba de. Étella tuáñrar fuain suain dóri di tuáñra azad goró, tuáñrar dec tuáñra bano. Báca ekkól óite fare, zai faijje óite fare, zai no fare, fotót moijje. Sombotti taite baçó, somoi taite añçó. Neta ókkolor acá no goijjó. Iíne giyói de ottu huni giyóre basai no fare. Hono decor, hono koumor, hono netaye ki ítara bonduk no dóre. Hono decor, hono koumor, hono netaye hono koumore basai no fare. Kiyá? Ítara bonduk no dóre. Ítara gal mari faik háibo de. Gal maribo de. Durotte, durotte. Ítara no dóribo. Kiyá? Taráttu dec sola foribo de, hókumot gora foribo, tarár fuain suain dette zaiyóre decor mazé hétalla. Hétalla. Te hétalla hítarar acá goijjó, aijjar hálot zendilla óiye, endilla óiba de. Allah ebá sók bos, beci fet furi, añára beci dua gorí. Onoráre Allar mazé hefazot rakíbolla, Allaye sólibolla, Allar hañsé beci dua gorí. Bar surot, lekin chance uán arai felaiyó. Ziyán Rohingya thaimor fuain ókkolore onora bát no do, faní no do, moris no do, hottó soil no di feço, diyan dabai no di feço, tara hái no fari moijje, hái no fari duk faiyé, tarare farar mazé tíyaito no do, tarare zerfuain no do, tarare dekíle cúor deikké fán, kuñir deikké fán, cúor deikké fán, cíyal deikké fán gorí loraiyó, yián boro marattok hóraf ham goijjó. Aijja tará giyói, tuáñra nuksanit fori giyói. Endilla ekkán fúinno niya Folostinor mazé. Uggúa decólla azad gorédde, dec azad gorédde uggúa fua. Mane ki, Folostini ókkolólla tíyaiyé dé, bonduk dóijje dé, héndilla uggúa fua. Israilor koume, fulice loradde. Duñriyóre aiyóre ek górot guille gái. Koume Israile zettór modé lorar, haçi félai félai, mari félai, duñri aiyóre guille gái. Farat zettót guille gái, farat ek górot guillói. Guillói mottor nizor maye nizor fuare nelai diyóre hoódde, itiya górot guillai de, íba ita bar fua, íbaye biyaiyé de, íbaye biyaiyé de, íba íbar fua. Ene, híbaye nelai diyóre hoódde, hoódde añár fua ya, íba ya hoódde ya, añár fua no hoódde ite, ite hoódde gór guillai diya. Ite gór guillai de hoódde itare loi zai mari félai goi. Filistini ókkole bekkín duniyair maincé zane. Basaiyé de hare, ze dec basar hítare basaiyé de. Ze dec basar hítare basaiyé de. Ze decótta thiyalla bonduk dóijje hítare basaiyé de. Ke hoódde, uite duñriyai górot guillai mottor zaiyóre hoódde, e hoódde eçé bóle Israili ókkole aiyóre hoódde, Israili fulice eçé hoódde bagi uggúa guille hoódde. Hé, hoóde óile ki hoóde, tuaiyóre nizor fua uore loi zai diye. Ó, ite hoóde ya, ite hoóde, ite goille de eriya. Israeli ókkole loi zaiyóre fua ibare mari félaiye. Lekin uitare basaiye. Nizor maye, ze maye fuare biyaiye, hé fuare di félaiye de. Basaiye de hare uitare. Ó Rohingya Musolman báiyain ókkol. Tuáñra héndilla fuain, tuáñrare ósibolla, tuáñrar musibotor mazé bazibolla, tuáñrar musibot sólibolla gilde, e fuaindore ken tuáñra dóri do, e fuaindore ken tuáñra zerfuain no do, e fuaindore ken tuáñra bad no do, tuáñrar ken cánti duniyait. Tuáñra táijjo de, tuáñrar fuaindore cánti gorí diyum. Itarat gilé goi, añárar dec cánti óibo, en táijjo no hono, abadon ói no fare. Aijja tará nái de yián hoi fari zaga yiánor mazé tuáñrar uore musibot yián aiccé de. Zetodin tará accíl, hetodin tuáñrar ata hañsó udda no gure. Dure zaga yiánottí. Aijja nái de hoi fari, Harangkhali, Marangkhali, Warangkhali, Dorangkhali, zedún sa beça ma beça hoódde eçe, Godamfara, Cindifara, e ata hañsé inor mazé etodin no gore. Tará zetodin accíl etodin. Ítara giyói de hoi fari, tuáñrar uore musibot yián aiccé de. Tuáñra tarare no sólo, tarare hána no do, dabai no do, fina no do. Wallahi lazim azab. Aibar cót hoi no aiyé, ya aiccé ar no faror. Buzíso? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beci fet fure, Allah ye onorare basók, ijjotor sáñte rakók bas. Hainda golot ham yián no goijjó, faida óibo beggúnolla. Ezzon faille, ek góre ezzon faille, ezzon sólo. 10 fua dana loi uggúa bonduk loi góror bútore íte boi tók. Boiça boiça hábo góror bútore, ítara sólo. Eddin Moge tuáñrare zalaibó, dótto dite tuáñrare basaibó. Etalla. Assalamu alaikum.